TV7 along adap abirta thanbang Sami Brismai Tissopi, non birta thepi pen arju-ik tha. Hamren Rongpirbi along ta mesen pen Rongker karkli padopon. Nijang Karbi Anglong Hamren constituency keparlo Hamren Rongpirbi along ta mesen pen Rongker karkli pachunpon. Bangso amei along pen longri kesar ahin pen nangpachinidun lake dak Rongpirbi along ke Rongker karkli pangchengpon lake 2006 aningkan pensi pangchengpon. Lapen gaonbura pen nangpachinidun lake pini karklipon ke vomut vokan ta mesenlo pusi nangpachinidun. Hamren pen Dhoniram Ronghang, News Desk Report, B News 7. Non birta angton pen arju-ik tha. Neli men Honsing Killing, neli chekrong song ke bang nangsoi de apot, Rongri akusarlo, bangso arong imene kedam nangji, kechok nangji, lasi aningkanvang ta nelitum rong chikimlo pen ke pangchengcheng. Nelitum 2000 pensi rong chikim aphan kecheng. Lapen Rongker ke nelitum 2006 pensi Rongker kechengpon. Nelitum don an. Nelitum kechengcheng na don krepho. Amat angbong dam, kedam kevang dolo he jo. Dam bom bomlo. Abitum ke, ako non dak abang ke nelitum ke ahokpet abang ke alongri ave. Mane alongle phelang ave. Imena ining chichor chor atum si kedo. Anke kedo atum ta dak local ko ta ha rong hidi tang hala asonsi kedo. Anke nelitum ta ha ne kajingno pensi vang atum. Ason thaklo, amat dak nelitum ning pulo, ning isi dolo, pen rong chikim nangpo rong chikim pen dolo. 2000 pensi nelitum committee cheseng ke ne Rongpirbi pu si pulo atum ta. Amat inut bang ke dolo, mane nelitum abangsi akesar sar abang chevoyulo. Rong asar nelitum rong asar vek ta chevoyulo. Ako la PC nelitum ako anu kaprek aphan ako telo. Rongki te de pu. Alangli amatsi nelitum rong asar chehoklo, non ta suli bomlo, do bomlo. Lasi Rongker pini. Son ko-an bak dolo lo? Ini pu chethan bom abang ke neli ta pan chini-o arsik ta dam-o. Bang ma nangthan ke a-Rongker ado-o pusi pu. Inut bang nangthanlo son 36 pu. Amat neli ke an chini-o. Athe non bang nelitum jongjong chiklem abang ke, nelitum ke la than si chepatherong. Than Rongker nelitum klem abang ke. Kopi apotsi ilitum Karbi atum Rongker nangkoklo nangli than pachingthum? Oh, labang ke, ethe thini cheketa ta bor-i po ho. Bang nangthan det alam po ho di. Rong rup kepangthir, kachingri. Mane English alam pute unity ta pado nangpo. Lapen rong rup thirver nangpo, mesen nangpo. Lasi ilitum abang ke kopulo arnam pensi pathirponpo. Pirthe ke harche alam nangli rokpo. Pirthe monit atum ke bang arnam pensi a-ok kebi pavanpon. Lasi halaso ateng pensi itum kemene kedam pu ini kethek muchot ri muchot atum, chini muchot atum, arnam pen chethan chimum long atum, atum bang ha Karbi Langcheng pen thikpondetlo. Lasi nangpu ta ilitum rongso rongbo chikim tame thoi inglongnoi, nahongnoi. Lasi rong isi tuvet nangji, thakvet nangji pute pine koplo po ho, arnam langno do, ilangno pu ta do, lahai pen itum kachere meke aphan. Keso ne pin ta do pon. Asap o chingri aphansi arnam aphan madu ta chapdom nangji pusi ilitum honghari lo, Karbi atum abang ke Rongker pu abang ke rong isi rup isi pen. Sar isi, nahok ma sar do lahai atum pen ke pathirpondetlo. Neli chinine ding si. Ante de kopi a-Rongker abangsi kethenei lapen kopi abang a-Rongker abangsi pu akebinei lo nangli chini tam? Abang kami tong u de apot pita thenei abang ke. Lasi pini Karbi Anglong along kapachethang rong asar, habe haren atum, rong arat atum pen chingvai chingsai pen labangso Rongker nangji pu, ning isivet do nangji pusi kepathikpon labangso pini ningkan kimi ilitum pukoklo, la tarik 5, labangso Rongker pu abang ke dak nelitum non Rongker keklembom, kekhibom abang ke nelitum ke than kirlang. Lasi nelitum abangke rongsoso apot, lasi nelitum ke akethe an ke vungpon-et-edetlo. Lasi nelitum abangke la min than kirlang aphansi kardom kardi ponlo. Lapen Hemphu aphan ardom ponlo, lapen netum la longri aphanlo, than aphanlo, langsun aphanlo, lapen murti aphanlo kardom pon. Te longri aphan abangke ilitum Hemphu atum alam ke ding-oji, seta Hemphu aphan ardom ponlo. Longri aphan pu abangta itum havar hapat keklar nangji aphan si laphan ta ardom ponlo. Lapen than aphan ta lason dak lasonsi than thili longpa longri along pine debok debi tame pine tomon langno lahai anta kepame ponji aphan si kechordom ponlo. Lapen langsun ta lason dak thalo, chinglu chingthi along ta pine chipru chehei pen chingrai thek nangji, van api longle pu alam si nelitum ta laphan ta kardom ponlo. Ako hala murti aphan ta lo, murti aphan ta kardom pon ke lasi pine ilitum pine langroi langjeng, longku longdang le dam seta, langroi langjeng along le dam seta itum aphan ta mangku mangram itum pidetji aphansi itum longku longdang aphan ta kardom pon pini atum. Labangsi nelitum Rongkirbi along ke, rong nelitum aphai abang, adon aphai ke do-e, non an ke 19 ghor dolo he. 19 ghor angbong si itum kebi kethi pen pusi choklem bom dam bomlo. Pini arni anta keklem anta mesen na. Arnam atur adak pensi nelitum aphan ta abang chordom kardom ateng pensi nelitum aphan ta nelang bomlang. Ilitum abangke dolo nelitum pul nangkoklo ilitum abangke. Seta itum aphan ke arlong aphansi ardom rong pusi ipu abang ta do. Seta arlong aphan le kardom, seta amen kele dam ke hadak isi avelo. Neli kematha dam ateng ke neli ahin pen abangke. Seta ilitum aphan ha sar sar atum pen, ha iphu iphi atum pen kardom atengsi nelitum non anta ardom pon bomlang. Lasi Rongpirbi pen abangke alam ta do-elo, lasi nelitum ahin pen ke seta bumun mukan anta mesen. Pini anta bumun mukan anta mesen, lasi nelitum ta than thili longpa longri aphan chordom chordi pensi nelitum ta rengdok rengmi abang itum aphan ta Arnam atum ta elangpo pusi neli ahin pen ke lapu-ansi pachini chalo kardom. Aningkan anta nelitum kardom kardi ta lasonthotsi la tarik 6 ke nelitum ke paplup the pinla lapu ye. Nelitum neli ahin pen ke lapu-ansi pachini chalo. Tangte pini birta ke la-ansi ingtonikoklo, dumi thakme, kurvangthu, kardom.